И они идут на преступления против своего народа и человечности. Нохчийчохь Оьрсийчохь политикан репрессешна дуьхьал пикет дӀаяьхьна Оьрсийчоьнан Венерчу векалийн хьалха. И акци вовшахтоьхнера юкъараллин жигархочо Бородецкая Екатеринас Ичкерин культуран центро накъосталла деш. Оцу юкъахь дакъалоцуш вара 12 стаг. Акцин коьрта лозунг яра: «Сацаде нохчий бойуш Путин гӀо дар». Пикетан коьртачу Ӏалашонех цхьаъ яра Оьрсийчоьнан колонешкахь долу Нохчийчуьра схьабевллачу нехан берриг махкахь лаьтташ долу хьал. Къомах, и нах схьабевллачу меттигах доьзна, Нохчийчуьрчу нехан бакъонаш талхош хилар хууш ду Ӏедалан хьукматашна. Омбудсмено цхьаьна дуьйцу нохчашна шаьш Оьрсийчоьнан бахархой хеташ ца хиларх лаьцна. Пикетехь лаьттачийн плакаташ тӀехь дара 2000-гӀа шераш дуьйлучу хенахь Туркойчохь, Германехь, Францехь, Украинехь, Австрехь, кхийолчу пачхьалкхашкахь байинчу нохчийн дуьхьалонан боламан, Кадыров Рамзанан критика ечу нехан суьрташ. Халахеташ делахь, Европерчу пачхьалкхийн урамаш полигон хилла дӀахӀиттина Нохчийчоьнан оккупаци йинчу рожана критика ечу нохчийн мухӀажаршна тӀаьхьабевлла лелачу Оьрсийчоьнан леринчу сервисашкара нах бойучу зуламхошна. Декъа цхьана дӀадаханчу шарахь Оьрсийчоьнан леринчу сервисаша Европехь вийна Кремлерчу рожана критика еш хилла кхо мухӀажар-блогер: Бельгера Алиев Мансур, Австрера Умаров Мамихан, Германера Хангашвили Зелимха. 20 шо даьлча а дӀабирзина бац Оьрсийчоьно нохчашна беш болу тӀом. Нохчийчохь маьрша ойла йолу нах байина, чубоьхкина, кхерина а дӀабаьхна, террор яржийна Европерчу гӀалин урамашкахь. Оцу хьокъехь дехар дан лаьа суна. ХӀара сан официалан кхайкхам лара а мегар ду. Лардайша тхо Оьрсийчоьнан ФСБ-рчу, ГРУ-рчу террорхойх, киллерх кхузахь Европерчу пачхьалкхашкахь мукъане а. Хотя бы здесь, в странах Европы. Цуьнца цхьаьна къамелаш динчара шаьш гӀортор еш хилар хаийтира колонехь хан токхуш волчу Оьрсийчуьрчу оппозиционерна Навальный Алексейна, Оьрсийчуьра дӀаваханчу политикна Гудков Дмитрийна, ткъа иштта Путин лалла Москва воьдуш хиллачу борхане чувоьллина латточу Якутерчу шаманна Габашев Александрна. Тахана Ӏазап хьоьгучу Оьрсийчуьрчу бахархойн реза бацар даьржина а долуш, террор латтор цхьаъ бен некъ бац Ӏедалехь йисхаьчча рожана и Ӏедал шен карахь латто. Цунна тоьшалла ду леррина сервисаша массарна а гойтуш Москва гӀалин юккъехь оппозиционер, Путинан оппонент Немцов Борис вер, тӀом беш лело кечдина дӀовш делла Навальный вен гӀортар, харц бехктакхаман гӀуллакхаш кхоллар, оцу гӀуллакхашхула нах чубохкар, Конституцино магийна йолу митингаш, демонстрацеш дӀасалахкар, церан декъашхошна еттар. Оцу терроран тептар ирчу кепара чеккхе йоцуш ду. Акци дӀайоьрзуш и вовшахтоьхначу Бородецкая Екатеринас кхайкхам бира дӀахеца аьлла берриг Оьрсийчуьра политикан тутмакхаш. Россия, мы просим... Оьрсийчоь, оха доьху хьоьга хьалагӀатта голаш тӀера. Ткъа тхо теша, Оьрсийчоь хир ю маьрша, ирсе а. Маьрша баха политикан тутмакхаш. Свободу политзаключённым!